Muy buenos días, chicos. Hoy en el curso de Ciencia y Ambiente vamos a seguir recordando los objetos de la casa. Todos los objetos tienen sonido. Ahora vamos a ver cuáles son los sonidos de cada objeto. Vamos a empezar. Vamos a observar la imagen de una lavadora y vamos a escuchar cómo suena la lavadora. Muy bien, chicos, ahora vamos a escuchar el sonido de un teléfono. Vamos a escuchar cuál es el sonido del teléfono. Muy bien, ahora vamos a escuchar el sonido de la puerta. ¿Cómo hará el sonido de la puerta? Escuchemos. Muy bien, chicos, ahora seguiremos escuchando el sonido de la licuadora. ¿Cuál será el sonido de la licuadora? Muy bien, y todos tenemos un timbre en la casa con el que podemos escuchar cuando nos visitan. Vamos a escuchar el sonido del timbre. Muy bien, chicos, ahora vamos a escuchar el sonido de la aspiradora. ¿Cómo hará la aspiradora el sonido? Y finalmente, chicos, escucharemos el sonido de la licuadora. Y ahora escucharemos el sonido del reloj. ¿Cómo hará el sonido del reloj? Muy bien, chicos, hemos escuchado algunos sonidos de algunos objetos de la casa. Hay muchos objetos que también hay y que realizan diferentes sonidos. Ahora vamos a realizar la siguiente actividad. Gracias.